So go friends, norok bai tini teisa video kwtalo malai phika. Hingke tini ni o video norok thumbnail title nugui sai mankha na, chini thanai tournament o pai thangkha, hingke tabuk chini obo next tournament, mane chwng name bo change khai rwkha, Mamita tournament hinwi si rwkha, tamni hingke thanai tournament o kunu mung kwrwi tournament ni, hingke o tournament o chwng mung bo rwkha, teisa system rok change wngkha, hingke chwng agini je duita tournament swlammani bisingo kwbangma system kwtal kwtal phaikha, hingke tabuk o chini Mamita tournament o teibo system change wngnai, tamo change wngnai nokno kisa sai khwna rwano. Hingke video ni tola o register ni link tongnai tei WhatsApp channel ni link tongnai norok. Jekunu information update mano muchung khe WhatsApp o channel o join wngdi. Tai norok register khaina rwngya khe video o norok nuknai, ang nokno follow mane phwrwngnai, bai khe register khainai. Hingke baksa hin tongo na register fee rok bwswk, hingke chwng first o, second o register fee 100 khe tonmani, tabuk bo 100 khe tono, hingke norok kwbangma ang swngkha 100 khe rwnai, 50 khe rwnai, hingke norok beshirbak mane voting o kwbang o thango ta, mane khe tamni hingka khe chwng rang kwbang register o rwkhe se rang mane painai rok kwbang mane he da, abagwi kwbang no, mane kwbang belai kwbang baya, 100 team o, 100 per team o, mane chwng tabuk hingka khe extra player bo tonsinai, tamni hingka khe onek kok banglaio. Dol, chini dol current kwrwi masa hap manliya, chini dol tei masa bini phone se call se romliya, yatirok kwbangma problem phaio. Tei o chwng time to time kisa mwthwng maya, time waste wng thango, onyo team rok doti doti nai tong phaio, mane doti doti phaiwi tei extra team phaiya. Yatirok wngma bagwi chwng tabuk hwnkha khe char jona player ni bisingo extra o mangnwi tonnai, hwnkhe tai duita number do, leader ni number chwng first o second tournament, kainwi tournament bisingo chwng leader ni number bo tabuk hwnkhe kainwi narwknai. Tamni hwnkhe khe leader masano call khaikha khe busy, mane switch off rok baksa tower maya khe tut tut rok call haibya, chwng yango game chengnani time wngwi tongkha, but call haibya, ga bagwi mangnwi wngnai ta, mane score to mane char jona ma thwngnai, but mangnwi player to extra o soi jona total, hingke aro bisingo norok mangnwi leader, mane borok masani no duita number ya do, borok masani extra tei masani extra ya khe ma rwnai ta, tamni hingke chwng o masa bai kwrwng maya khe tei masa bai kwrwngna bagwi, hingke chwng kisa norok time no maintain ma khainai, chwng tabuk time rinai, hingke nokno group o sanai, joto o video o sajakya hingke nokno group o register khaimani yagulo nokno group add khainai, kaisa personal private group, a jaga nokno add khainai, aboni yagulo a group o joto information nokno rwnai, bahai khe thwngnai, bahai khe norok bohai bohai thwngna muchung nokno voting rwnai, hingke abo hai kheno chini tournament chwng tei kisa update khaikha, hingke o jaga o onek kisa system change wngnai, chwng time to time kisa maintain ma khlainai, chwng kwbangmano baksa yang time kwrwi mane habya wngwi tongkha, chwng sai se maya atirok tong, atirokno chwng tai naising tongmaliya, tai bar bar chance rwliya, direct disqualify khaisinai. O jaga o nokni kok bo aswk khwnaya, mane chwng khwnakhe chwng team o chwng salai, obo thik no hwnkhe chwng abono add khainai. Norok bo chwngno sadi kaham hamya bo hai khe mane kisa salai ta, o hai khe mwthwngkhe chanai, kisa o thwi mwthwngkhe chanai. Ang tei kaisa WhatsApp channel o voting rwkha do, headshot da thwngnai body shot. A jaga o tamo wngkha body bangkha. Chwng ang iko thanai tournament o body mwthwngma jaga se hacker tao hwno, hacker rom maya hwno. Hingke headshot da thwngma jaga o hacker bai khe romnai. Abono norok aphuru saonai ta nokno, nokni kok bai headshot mwthwngkha khe norokno hwnunai, hacker romna rwngya, hacker rom maya, atwi hwnunai. Abagwino chwng kuno headshot ja rok tournament se kwrwi khu. Headshot buphuru phaiba o swkang se phaio he da. Abagwi chwng body jano mwthwngnai, hingke squad o per team o 100, hingke entry fee, hingke chwng winner prize, baksa sao winner prize wngo, register khaina swkang winner prize wngo do baksa, tamni hingka khe chwngbo saimaya ta tabuk team bang thangano, team komi wano chwng saimaya he da, last date jora register naisingwi, aboni pore chwng nokno winner ni prize update nai ta. Norok register khaina swkang dara re, dara manai, omtwi rang bwswk manai, first prize bwswk, hingke chwng join khaiya, saimaya khe atirok ta hinwi ta, mane join khaidi, chwng norok hwnwano baksa, tabuk romni swkang bare no announce khai khe ta, winner prize aswk, aswk, hingke olo kheno hwnwano, hai, team le aswk kwbangma, tei kisa ba rwkha chakhamu, team aswk kwbangma, tei kisa sa, mane 1500 ni jaga o 16, 1700 rwkha chakhano, 1300 ni jaga 1500 rwkha chakhano. Mane abagwino team register narwk baiya sak, tabuk khe tai announce khaliya winner prize bwswk. Hingke tai kaisa hingke chini o jaga o Mamita tournament o chwng first bai second no rwnai, tamni khe chwng thanai bo rwi haio, thanai bo tabuk si thanai bo rwi haio, hwnkhe o jaga first bai second no mankha. Hinkhe norok je kaham kaham khe thwngwi final o pai tei kaisa do, tei kaisa bo hwno do norok ano tabuk o je khela tournament thangmani jaga o bakha sao nokni para ni borok hwnwi dairo. Chini para ni borok ni ang dairo phano borok nijini skill, borok niji team kaham khe thwngwi paino borok tabuk final o sok paina le he da. Hinkhe norok nukha na live no, nokno live no match phunugo Noob team versus Squid team o. Noob team rok shutdown sokya. Aboni bisingo Squid team no dui si. Borok bwswk comeback khai borok final o kakha. Amo norok je naijak rok saimana. He da aro kuno ani kun kwrwi ang team khiklai rwkha. Ang to kuno rwngya kwrwng atiya, je kwrwng kwrwng no thipsingo norok ano hai ta sadi. Abo hai sajago hwnwi no tei kaisa change khaikha. Abo khe tamo hwnkha khe tabuk nokni team do jeswk bangswng jeswk kom wngswng kwbangmani jotoni mungno kaisa box ya kaisa jekunu ono danai norokni register khaimani logino nokni team list, nokni team list nawi chwng danai. Hinkhe a damani yagulo norok nuknai ta norok chwng a jagao match mane chwng salo tabuk to chwng tin match mwthwngo, mane salo soi jona team mwthwngo do, mane soita team no mwthwngo tin match. Hinkhe chwng tabuk Mamita tournament o tei kisa soi jona bisingo aat jona da khaimano, abo chwng kisa yango chwng team salainai. Aboni yagulo norokno chwng information rwnai, norok register khailaidi. Hinkhe abo hai khe chwng mane kaisa kaisa khe direct box ni, mane box ni kaisa khosanai. Aroni bisingo je team phaio do, mane iko puila round o iko o team phaikha. Hinkhe tei kaisa khosa phuru om phaikha, om bai puila bai puila mwthwngnai. Tei second o khosa kha duita khe o hai khe mili rwui. Mane khosanai ja, mane norok bo bisa chaya wngna bai, mane ang rw hai, ang no bai khiklaio, kwrwng bai khiklaio, ate hwnjakya. Mane norok bo saya wngna bagwi. Chini o rules o tongo, chwng tabuk thanai tournament rwma haino chini o Mamita tournament o bo satta silai allow wngnai. Aboni bisingo chwng, ang ta mane jotono, chwng jotono je khela o tongnai rok, jotono mane khe ko romdi satta ni jaga o baksa woodpecker no chajakya, woodpecker tangwi long ni ba rw MP5 nakha di, MP5 no use khaya do, MP5 no use khaya bisi nanai kom si. Abagwi mane MP5 bai woodpecker no norwi nongno chwng je thwngnai rokno voting rwrwnai, aboni jaga o obono add khainai, norok vote rwdi, norokni vote mankha khe abo add wngnai. Khela choliya sin swkang. Norok jodi no thwngmaya wngkha khe doti mane list rwmani swkang swkang no norok sawi ri rwdi do. Chwng tabuk list tini rwkha, khwna nokni match tongo, khe norok swkang baire no chwngno sai rwdi, chwng thwngma glak, siyang bati wanai, siyang current ni, current phaima bagwi charge kwrwi, ati kwrwi, khe norok swkang baire no sai rwdi, khela cholina swkang, ati rok sawi chwng, siyang current kwrwi chwng hai thwngmaliya, chwng thwngmai ati rok ta sadi, chini team ball thwng tongo, ati thwng tongo, ati ta sadi, tamni khe swkang baire information ma rwnai, hwnkhe chwng nokno disqualify phainai. Kunu kok kwrwi, yang opposite side norok bai thwngnai 5-6 minute naising tong phaio. Norok hapai maya team, nong team no call khailai, call khailai, hapai maya time kunu maintain kwrwi. Abo samni thani sogwi nai, ani thani mwthwngwi tongnai, naikol tongnai rok thani sogwi nai he da. Norok naikol ma hamya, nong rules hamya, ati hwnwi tongo, khwnai tongo, hai phano ang saya. Tobo nongno saka PC player allow kwrwi, norok banner poster bo nukha na. Tamni sijak nai naidi, Mamita tournament 2025, tai date, register date 12/8/25, class date 1/9/25. Hinkhe o number o norok jekunu information swngna muchungkhe o number o call khaimano. Hinkhe norok ampai register khaina khe iko star sindi. O jaga o phaio team name, mane nokni team name tam rwnai norok tabuk. Team ni name do khe start from hinkhe form fill up khaijaknai phaisinai tabuk main o jaga se do. Main hinkhe o jaga se iko game player name, mane game ni player name rwdi, first player sabo, second, third, haikhe no four jora sokphaikha, o jaga tei kaisa five o tongo extra player name, mane extra o je tongnai, hinkhe oro five, six o kainwi o extra player name rwdi game ni. Hinkhe o jaga o tei kaisa seven bai eight o leader number one, leader number two, norokni bwskango nukha na, hinkhe o jaga o leader number rwdi, hinkhe o jaga o tei masa number rwdi, nokni soi jona team ni bisingo mangnwi ni rwdi, borok masa ni no mangnwi number ta rwdi do. Oro ta kisa teisa team name phainai, oro form fill up khaidi. Hinkhe norok oro WhatsApp channel join khaimano, oro join rwdi, join wngmano, oro rwdi join. Jekunu update mana bagwi no, iko nokni bwskango norok submit khaina nai, khaina hwnkhe o jaga o, o jaga swiyawi, kus phano karjakyawi submit ma khainai, mane norok swiya oro swi je, mane swiyawi submit khaimaya, hwnkhe o jaga khe to kunu swi nangya, payment rohorwi last o 40 number o rang dai rohordi, mane screenshot rohordi ko oro swijak tongo, screenshot rohordi, mane number o ko last o 40 number o, oro yes hwnwi submit ridi. Sa ma thwngya wng tongkha, main kok nongni team list najakya wngwi thangkha. Hinkhe norok chwngbai kwrwngdi, nongni chwng list ni bumung rwnai do, list ni mung rwmani bisingo norok chwngbai kwrwngdi, nongni jodi no norok list kwrwi wngkha, dari dari kwrwngdi ta. Hinkhe tei kaisa khe norok, tei kaisa main kok obo do, chwng para rok network rok maya wng thango, chwngbo live rok khai maya, norok bo thwng maya. Aboni bisingo chwng game start rwna swkang, game start rwna swkang norok hapaijak do, game start wngya swkang hapaijak, but game habwi thangkha, start rwi habwi thangkha, chaijano chaijano habwi thangkha. Aboni yagulo norok back da wng thang, tamo na, tamo kuno phone da hang wngwi kuno back rok wng thangkhe abo kuno ani respond kwrwi kha, nongni thani sogwi kha abo norokno chwng sajak no, chini next tournament sajak back wng thangkhe chwng kunu kwrwi. Aboni yagulo tei kaisa main kok oro tongo, chwng jodi norok custom room o hapjak, norok back wngjak ta, mane room o habwi o baksa offline o back wng thani diba room o hapjak phano. Atiro wngkha khe chwng norok start rwmani bisingo norok sok pailiya, tin jon sok paikha tei mane sok pailiya. Abo haino khe chwng respond rwnai, mane khe chwng abono naikolnai, abono teisa rematch mwthwngnai do. But habwi thangwi wngya wng thangkha sin dol bini abo hai wng thangkha, khe chwng abo hai tei kwrwi khe abo kunu saimanya norok thik khe tongdi ta. O chwng start ya swkang swngwi tong bole wngkha da wngkha da. Norok aphuru chwngno sadi, hwnkhe khe chwng wngkha khe chwng start rwnai he da. Tei kaisa norok yang network rok problem, dui bar, tin bar, mane ek bar o pailiya network problem ni, dui bar o pailiya network problem. Norok chwngno call khai sana nangnai. Phiya tei kaisa team rok no network problem wngwi tei kaisa team rok tin jora, tin ni char o sogwi kha. Char o tin, mane tin o tongsak norok sujuk manai tin bar. Char o sogwi sini dara sini mwnai net maliya chwng thwng se maya bwle kaham khe atirok sakhe kunu wngla. Norok dui round o ya tin round o, last tin round jora, tin round o suno norok saholiya, network manliya, abo hai khe chwng kunu kwrwi kha ro. Nongno ek, dui, tin o jora, mane boroni round o jora soikha, khe aphuru norok swkang ma sanai ta. Khe payment, chwng payment khaimani baksa screenshot rohoya. Baksa haino payment khai rwkha khe wngwi rwkha. Screenshot onek nango, hwnkhe norok screenshot rohormani yagulo o payment, aro payment khaidi swi kwrwi ja, a tola o norok nuknai a jaga o nokni je payment khainai malik, tabuk holder name do mane malik na, mane GPay o je name tongmani abo bumung swi rwkhe onek chanai chwng rom mana bagwi, hai da abai rom mana bagwi, hinkhe chwng nokno phunuknai chwng je Nigam team ya Squid Game team no paimani rang rwmani proof bo nokno last video mane last digi no nuknai. Nokni team ni mung rwya da, a team ni borok ma thwngnai do, a team ni borok ma thwngnai, norok tai a team no change khaimaya. Tei kisa main kok norok, mane round first round no hari paikha, mane hari paikha jitka bole. Abagwi norokno jotono no register khainai, norok khainai mane rang tisa tongkhe, kaisa team no dui bar narwk mano, mane duita register narwk mano, hwnkhe abo hai wngnai ta, hwnkhe tamni hwnkhe baksa team to chwng first round no kisa mistake rok wngwi team miliya rok wngwi thwngma rok rush rok khailaima miliya wngwi chenwi thango, hwnkhe teisa borok bai du chwng bono paio hinwi te thwngna mungjago. Abagwi joto team no norok register khaimanai, dui bar register khaimanai, mane khe dui bar chance manai, norok thwngmanai. Hwnkhe tobo team register khaikha je mung rwmani a team no chwng nainai, a team no ma thwngnai, team kundi no change ma khaya. Abagwi no extra player bo dui jona rwkha, team tei change ma khaya do khe dui bar jora twi register khaimanai, tin bar jora twi khaimaya, dui bar jora twi. So friends, tabuk basa drop je tabuk rang rwnai je miya o chenai second tongnai rokno parani no, but borok onek kwrwng bai khopjagwi hacker teker rok miya kok manlaikha, tobo kunu wngya, rwngya rok bo kwrwng kisa kwrwng hwnai no, hwnkhe tabuk bongno rang rwgwna. Aswkno bini kok twi khwnakha, hwnkhe nwng taisa rwlai nai, hwnkhe bongno tabuk bongni price online twi 100 khaikha, tai ko, tai borok je painai to mane je second o tongnai to 600 mane he da, hwnkhe online twi 100, tai yang 500 bono cash kha, proof.